Tologo link rijak tongo, naidi dakti dakti register khaidi, nang bai kaham. Nokni bagwi game kaham phai tongo, nogo achuk twi twi no income khai mano, naidi. Get started now oro habdi, oro habwi name, full name, bumung ridi oro, bumung ridi, ang tabuk ani bumung ri phunuknai, Mini Tripura, Mini Tripura rinai, oro habwi o bumung swi paikhe oro email, nini email ridi, email ridi. Aro email rikha, oro ridi password. Password ridi oro. Password rikha. Password ripikhai India rupees. India rupees ridi. O India rupees ripikhai sign up sindi. Sign up singkha, sign up singkha hwnkhe 500 taka bonus mannai. Naidi, 500 taka bonus mankha. 500 taka bonus manwi paikha hwnkhe oro khai nwng WhatsApp status rikhaibo mannai 250 taka. Hwnkhe YouTube, YouTube o upload khaikhe mannai 250 taka. Hwnkhe Facebook, Facebook o post khaikhe bo mannai 250 taka. Instagram o post khaikhe bo mannai 250 taka. Oro ni nini 5000 kai painai. Tai tongo aro. Tai tongo. Obo khai. Obo khai app download khaikai. Obo app download khaikhe 250 taka mannai oro bo. App download khaidi. App download khaikhe hwnkhe oro bo 250 taka manwi manai. Hwnkhe friend rok no, obo khai Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter. Obo friend rok no share khaidi. Friend no share khaikhe hwnkhe bok naikhe hwnkhe mannai oro 250 taka, kaisa borok no 250 taka mannai. Obo khe ang thwngmani 1627 Captcha entry job oro habdi. Bui hapmani dui jona. Kaisa borok hapkai, kaisa borok hapkai 250 taka mannai. Kaisa borokni 250 taka mannai. Tologo link rijak tongo, oro habwi naidi, habwi register khaidi, nokni bagwi kaham no thwngwi naidi, bahai wngna nogo tongtwi no nok income khai mannai. Habwi register khaikhe nono 500 taka bonus mannai.